Hey guys! So, sunsyagid. Why ko usually gayon mo ang mga klase na video? Pero, natak-an nagid kuya kay may nakawat sa video ko. So, ang friend ko, si Darwin, na gobra sa Milagrosa, na kilala ko siya sa pagpalawan ko, pag-attend ko, si BY, nang gintagi ako sa isa ka video. Ang isa ka video, akon pa video, nagkita sa isa ni ka page, pangasang page, ng online visit Palawan. Pag wala gid ko nakaka-credit, wala gid link sa akong account or anything, ginsapawan pa nila ang ang video ko sang kanta na low ay pa amo na. So amo na guys, nang gi-message ko makilala ko, nang gin-message ko ng page, amo na gin-block ko nila. Yun kanami patugani sang ko kay wala ko sa ginkigan, wala ko ginabala ko sa ko pwede nila ma-add ang akong link kag akon ng account ay para hindi bala para may credits lang muna. Why ko man sila gino di usat naga-type pa lang ko, hindi na ko dayon ka send sila kay block na ko nila gali nagabutang this person is not available amo na. Ay yun amo na ginambala ko mga churchmates ko ng i-comment gin-erase man to this time, binambalan ko ng mga other churchmate ko sa iban mga simbahan kanami sila kay ga-comment sila. So nang pakita ko sa inyong video guys ng amo ni siya wait lang Hey guys, so subong tanong tang video asa nagkuha sang areng video ipadakon ko na. So amo ni guys tanong tabi. Okay, i-post ko na ya. Ang gibaylo ya pa na kanta amot why ko kabalo basi native na kanta sa Palawan or pero amot diyon gibutangan niya pa online bising Palawan, grabe lakas ng loob yung butang ba. Akon pa ni video wala gid credit. So sige tanong ta. Uy daraga Wapo. Kag wala man siya na bothered, ang churchmate ko si Dayan. Hi Dayan. Si Dayan pang why man ginano na lain gi basta gwapa, why ginakakas. nga mapustura ako pwede ra Wow. kapakilala. And by the way, ini na siya to, hindi ni sa Kuyo sa Puerto Princesa ni sagasakay kami motor pakadto sa sa Crocodile Farm. Sa kabilog ka lamang Agari mga friends ko sa North Negros na grabe. diging nga gagurang karkulong ko ikaw impupungawan. Uy daraga nga mapustura para kanimo ang burak nga dyan, hindi mo ron isipin ang imong problema. Ako daging nga magapay imong luwan, matamang mga daraga bata pa igma. Mali guys, support ko di si Noy, kag si Gats, kag si Kenneth, kag si Dayan. Amo ni grabe, I can't believe na gindalaya pa ni sa sa editing niya. Postura ang niluluko ianang nubyo matapos. Kag ini na part sa video ni andri na yon. Ni siya? Hindi man ni sa Kuyo, sa man ni sa Palawan. Gikuha ko lang kami part mandaan sa Kuyo, do amo ni tsura. Kag wala ko na videoan bi. Bari si Leo, nag-teacher niya sa subong. Doon nga mapil ang handang kaministiran, dayon sanda ilayasan mayad lamang ay matamang taong panapuni lubot pariho kanaken. Kag ang tao niyo sa video, bali gusto ko mag-shoutout si Pastor Paquito, Pastor Dem, kag si Nolbert gali na nyawan pa ko niya kuha sang shot, yun siya kuhaon niya lang. Sa timpong dyan
Wow, grabe. Arya, bala, naging kawat. Hindi niya, kay CBYFP, sa mga wala ka bala, ang muling link camp, na ginatinan ko sang summer, ang muling nationwide na camp namon, I Heart CBYFP. Grabe, wag, kwaya pagid ni. Duro kama Amo na guys, ang diri na part, usually sa tubang ni balay namon, time-lapse ko lang. mga biktima. Ang malinggod harap ka, hindi pa Bali, si Oy Daraga, amo yung title sa kanta, gin-search ko si Ruben Palarca, siya ning composer, pinakanta, so, hindi sila, ni Yaya. So guys, amo na galing page nila, ang online visit in Palawan, sila yung nagkawat sa content ko, kagang iban pag na content, pari siniditabo, sila ni Makwa, ni Man, na, pare paghead. Amo ni, kung sino magiling tagiya sa online visit in Palawan, amo niyo, laban, bala nung kinawatan ng mga content to makita sa Facebook. Uy, thank you again, Migrant, ng So guys, amo ni ang original version yo. Ako nag-edit, sini ako nagkuha tanan. Amo na nagpakuyo gid kami. Amo ni. So tanong i-scan ko lang, iatag ko nilang link down below sang full video gini kung gusto niyo lang tawon. Amo gini na. Yawan pa ko dilagas sang ga-bike dio. So, bali guys, amo na ang ano ko, ihatag ko lang ang link down below. Amo na siyang video. So, ang ano, gusto kong i-report, i-capture din ang video balaw, or unless butang nila ko sa credits, either way, amo na pangayo ko. Pero there's no way na makontak ko sila. Kay tanan ko nakilala, nagka-try contact sila, ginabang block nila, especially mga comments sa mga friends ko. Amo na ihatag kong link sa page kung galantaw ko sa Facebook RD Guro sa babaw, kung sa YouTube RD sa dalom, kung di ka galantaw amo na nang ihatag kong link sa page kung galike ka din sa ini na page, palihog lang unlike ka mo ni kag ano na gini kay ginaguba yung mga content creator balaw. Amo na nang subong guys, ano na lang gid ng hulton kay duway gid sa gana ya i-delete niya kay syempre ang video amo niyo tinakakuha na pila ni ka dumdamo na 500 naka 600 plus nag-react diyon, dumdamo na comments din for sure ang share tanong tabing comment section be amo na so amo na guys Diana. So guys nang amo na guys kung ga-like ka mo sa page palihog lang unlike nang amo na guys nang amo to kung ga-like ka mo sa page palihog lang unlike yun kag palihog lang report in a video under intellectual content pwede nyo makita aral na sa other amo na kag kung hindi PM nyo pagid ang tagiya sa page. So guys, I wanna give a quick shout out kid sa mga tao nagbulig. Thank you gid so much sa next po kag mga churchmates ko. Madamo ginasalamat ya. Diane Bermeo, Joseph Yales, kag Armand Kyle Mand masaka na. Thank you gid. Rap, thank you gid. Demelin, grabe. Thank you gid. Marsh, grabe. Thank you gid guys. Mart, kita nita sa next po. Marshall, liwa thank you gid. Kag umot ni tawon niyo. Amo na. Pero amo na guys, thank you gid so much sa pagbulig niyo. Kag Pastor Dem, kag ano mga tropa ko sa next po. Thank you gid so much sa pagbulig. So guys, nang amo mo na do wala mo ko gid nagtry gid ko reach out sila pero why gid chance. So, tibala na niya. So, guys, thank you for seeing the video. God bless and enjoy your day.